Voilà, donc le chapitre d'aujourd'hui, il va porter sur le NAT. Donc le NAT veut dire Network Address Translation. Network Address Translation. Donc la première partie, donc on va faire un petit rappel sur les adresses privées et les adresses publiques. Donc nous avons dit que les adresses publiques sont des adresses routables sur Internet. Donc les adresses publiques sont des adresses routables sur Internet. Les adresses privées, ce sont des adresses non routables sur Internet. Donc, il n'y a que les adresses publiques, des adresses routables sur Internet, c'est-à-dire ils sont visibles sur Internet. Donc, il y a un serveur web où الناس يتكونيكتاو ليه via l'internet, خصك le serveur تعطيه une adresse publique. D'accord? Bon, les adresses privées فين تيكونوا؟ تيكونوا à l'intérieur d'un réseau privé. Donc, LAN, un réseau LAN, le réseau de la maison, le réseau d'un établissement, etc. Les adresses اللي تيكونوا à l'intérieur تيكونوا des adresses privées. Donc, on rappelle aussi les adresses privées, les plages ديالهم. Donc, بالنسبة classe A. Donc, toutes les adresses qui commencent avec 10. Donc, toutes les adresses qui commencent par 10. Donc, 10, x, x, x. C'est-à-dire n'importe quelle valeur. Donc, غادي نمشيو من 10 0 0 0 حتى ل 10 255 255 255. Bon, بالنسبة la classe B, عندنا كيمشيو 172 16 x x حتى 172 31 x x. Donc toutes ces plages. Donc بحال 172 16 0 0 حتى 172 31 255 255. بالنسبة لل classe C, donc les adresses qui commencent par 192 168. Donc quels que soient les deux, la valeur des deux derniers octets. Bon, maintenant, quel est le problème? Donc, le problème, les adresses privées ne sont pas routables sur Internet. Donc, imaginez, bon, on a un réseau local, par exemple, réseau LAN de la maison. Donc, on a des machines. Donc, les machines connectées, par exemple, un routeur Wi-Fi ou bien un switch. Le switch est connecté au routeur. الروتور ويفي اللي عندك في الدار par exemple. Donc هاد le routeur Wi-Fi مكونيكتي bien sûr internet. Donc nous avons dit que au niveau ديال الانترنت شنو كنلقى؟ كنلقى les adresses privées. Donc من هنا من الروتور من هاد البلاصه للفوق من هاد البلاصه كامله كنلقى les adresses publiques. Je rappelle les adresses publiques هما les adresses من غير هادو اللي شفنا حنايا هنا. فهاد la partie هادي اللي لتحت. Donc فهاد la partie من هنا لتحت عندنا des adresses privées. Bon, ناخدو un exemple. Donc supposons les adresses publiques, ال routeur, donc l'adresse كتعطيها لك اتصالات المغرب, donc 001, c'est une adresse publique. وهنايا les adresses اللي كتعطي نتايا sont des adresses privées. Donc par exemple عطاتي 192 168 1 10 لهاد la machine هادي. Bon, supposons هاد la personne هادي اللي مكونيكتا في هاد la machine بغات تكونيكتا للانترنت. شنو قلنا حنايا؟ قلنا ان les adresses privées ne sont pas visibles sur internet. Donc هاد l'adresse هادي ما تقدرش تكونيكتا للانترنت، ما تقدرش تخرج للانترنت. Donc شنو تيوقع؟ واحد l'opération كتوقع شنو هي؟ هو ان au niveau ديال ال routeur كنكونفيغوريو ال NAT. ال NAT شنو كيدير؟ كيدير ليا la translation ولا la conversion ما بين adresse privée كيحولها ل adresse publique. Donc انت من هنا لهنا كتكونيكتا ب l'adresse privée, d'accord, 192 168 1 10. فاش كتوصل للروتور شنو كيدير؟ Donc نديرو ال paquet هنايا في ال réseau local. Donc شنو غادي تكون في l'adresse source؟ غتكون 192 168 1 10. كتصيفط ال paquet هنا quelles que soient les valeurs، كتصيفط ال paquet. فاش كتوصل للروتور شنو كيدير؟ Donc l'adresse source كيحيد ديك l'adresse privée، كيضرب على هاد l'adresse privée وكي remplacer ها ب l'adresse ديالو وكتمشي لل paquet. فاش كترجع la réponse، supposons ت connecter ت لواحد le serveur web في الانترنت، فاش كترجع la réponse شنو فين عند من كترجع؟ كترجع عند الروتور في هاد l'adresse هادي. شنو كيدير الروتور؟ كيحيد l'adresse ديالو وكيركب l'adresse ديال la machine privée. بحال en autre partie، الا بغينا نقولها ب une autre façon، بحال الروتور كيتسخر لك. Donc انت م connecté ب l'adresse privée ديالك، تيشد الروتور كيحيدها، كيدير l'adresse publique ديالو، كيمشي كيجيب لك la requête ديالك، وفاش كترجع la requête كيحيد l'adresse ديالو وتيركب l'adresse privée ديالك. علاش هادشي كامل؟ حيت l'adresse privée ما تقدرش ت connecte. Donc j'espère que c'est clair. Bien. Donc, نعاودو نشوفو شنو قالو هنايا. Il n'existe pas suffisamment d'adresses IP publiques pour attribuer une adresse à chaque périphérique connecté. Donc, واحد اخر غادي غيقول لي علاش حنايا نجيو نخدمو ب les adresses privées au niveau ديال les machines locales، نديرو لهم des adresses publiques ونتهنى من هادشي كامل، n'est-ce pas؟ Donc puisque l'adresse privée ما كت connecter اش للانترنت وخصني الروتور اللي غيبقى ي convertir، donc في بلاصه ما ندير adresse privée ندير adresse publique. Donc les adresses publiques, ce sont des adresses payantes. ما خصك تخلص عليها باش تكون عندك. Et d'ailleurs هاد l'abonnement اللي كتخلص نتايا ل Maroc Telecom في الشهر ديال ال connexion كتخلصو على حساب هاد l'adresse publique اللي كتعطى. En plus de ça, les adresses publiques ما كاينينش بزاف. Donc les adresses privées و publiques كاملين راه 2 à la puissance 32 adresses. Donc ما يمكنليش نعطي une adresse ل chaque équipement connecté في الانترنت. Donc, il n'existe pas suffisamment d'adresses IPv4 publiques pour attribuer une adresse à chaque équipement connecté. C'est impossible. Donc, on associe aux équipements connectés au sein du réseau local des adresses privées. Donc, les gens qui connectés dans le réseau local, كنعطيهم des adresses privées. وبالنسبة للروتور شنو كنعطيه؟ Donc, on associe au routeur une adresse publique. Donc, الناس اللي م connectés في ال réseau local كنعطيهم adresse privée، ال routeur كياخذ adresse publique. من بعد le routeur شنو كيدير؟ Le routeur NAT, il permet de traduire les adresses privées en adresses publiques. Donc, le routeur NAT كتوصلو l'adresse privée من عند ال réseau local، كيشدها كيحولها كيركب فيها l'adresse publique ديالو ولا كي remplacer ها l'adresse publique ديالو، كيدير la requête، كيجيب la réponse، كيحيد ديك l'adresse publique ديالو كي remplacer ها عاوتاني ب adresse privée. Bon بالنسبه la topologie، bon كاين des mots clés في ال NAT، bon inside local، outside local، inside global و outside global. Bon, supposons, bon, je vais refaire la topologie. Bon, je suppose أن هذا هو le réseau local وهذا هو le réseau de destination. Donc هذا ال source يعني réseau local وهذا destination par exemple un serveur في الانترنت. Bon هنا عندنا des mots clés اللي خدام بهم ال NAT، d'accord. Donc هاد la partie هادي bon كتسمى ال réseau local. D'accord. Bon, l'adresse privée ديال la machine ديالك هادي، donc le nom اللي معطيناها سميناها inside local. Donc هاد l'adresse اللي تتكون هنايا سميتها inside local. اشنو هي هادي؟ شنو غتكون؟ Adresse privée ياك à l'intérieur ديال le réseau local. هاد l'adresse اللي عند ال routeur NAT، هذا هو ال routeur NAT. هاد l'adresse هادي شنو غادي تكون؟ C'est une adresse publique. هاد l'adresse اللي تتكون هنايا كنسميوها outside local. Donc outside هي خارجه ولكن تتبقى locale، يعني خارجه من ال réseau local. Donc هادي inside local، inside هي interne، outside هي externe. Donc هادي شنو تتكون فيها؟ Adresse privée. Bon، من هاد la partie للفوق كيتسمى global. Global. Donc من هنا للفوق هاد la partie كاملة كتسمى global. هذا الا كنت هنا روتور هنا شنو كنسميو هذا؟ غنسميوه inside global. و l'adresse ديال la machine de destination تكون فيها outside global. صافي. Donc la machine ديالنا اللي كاينه في ال réseau local تكون عندها adresse privée كتسمى inside local. L'adresse اللي كاينه في ال routeur NAT كتسمى outside local. من هنا للفوق كاملة كتعتبر هاد la partie كاملة انترنت، كلشي للفوق internet. Donc في الانترنت كنسميوها global. اخر روتور باش نوصل la destination l'adresse ديالو كتسمى inside global، و la destination ديالي elle-même، donc اخر destination ديالي كتسمى outside global. Donc هادو هما les mots techniques اللي كاينين هنايا. Donc inside local، donc inside local كاينه قبل ال routeur NAT، ال outside local من بعد ال routeur NAT، كنلقى الانترنت هنايا. ال inside global ال routeur اللي قبل ال destination، كاين عندي ال routeur destination و la machine ديالي ولا ال destination ديالي سميتها outside global. Très bien. Bon, maintenant les types de NAT. On passe les types de NAT. شنو هما الانواع ديال ال NAT اللي كاينين؟ كاينين عندي ثلاثة ديال الانواع ديال ال NAT. Donc عندي NAT statique، وعندي NAT dynamique، وعندي واحد الثالث سميتو PAT. Donc نمشيو واحد بواحد نشوفو le concept ولا le principe de fonctionnement de chacun، ونشوفو la configuration ديالو. Donc نبداو ب le NAT statique. Il utilise un mappage statique 1 à 1, une adresse privée, une adresse publique, une adresse privée, une adresse publique. Bon, c'est-à-dire que le NAT statique, شنو هو le principe ديالو؟ Donc هذا هو le routeur NAT، هذا هو le réseau local ديالي. Donc supposons عندي 3 machines. Donc عندي 10 0 0 2، هادي 10 0 0 3، و 10 0 0 4. هادي internet. Donc هنا غادي نلقى 10 0 0 1، وهنا في هاد الجهة غنلقى bien sûr adresse publique، par exemple 94 0 0 1. Donc ال NAT statique شنو تيقول ليا؟ تيقول ليا puisque عندك une seule adresse publique، يعني une seule machine، une seule adresse privée اللي تقدر تكونيكتا. داكشي باش قلنا 1 1 1، يعني une adresse privée une adresse publique. صافي. يعني الا بغيتي تخدم نتايا بال NAT statique، شحال خصك من adresse publique؟ خصك adresse publique pour chaque machine. فهمتوا؟ يعني الا بغيتي ال PC 1 يتكونيكتا، PC 1 غادي ياخذ l'adresse 94 0 0 1. ال PC 2 وال PC 3 واش يقدروا يتكونيكتا؟ Non، يقدروش يتكونيكتا. صافي. Donc انت كدير mappage statique، تقول له هاد l'adresse privée هي اللي تكونيكتا ليا بهاد l'adresse publique. PC 2 PC 3 واش غيتكونيكتاو؟ Ils ne peuvent pas se connecter. Ça marche. Donc الا كانوا عندي 10 ديال les machines بغيت نكونيكتاهم كاملين، هنا خصني 10 ديال les adresses publiques. Donc en réalité بحال ما درنا حتى حاجة، بحال ما عنديش شي utilité، بحال نشد هاد les adresses publiques ونديرهم في les machines، c'est mieux. Donc si vous remarquez bien le NAT statique، Ça n'a aucune utilité. Bon, غادي نديرو au fur et à mesure, donc غنحاولو نخدمو le TP. Donc au fur et à mesure تنشوفو le cours نحاولو نخدمو le TP. Voilà la topologie qu'on a. Donc عندي ال réseau local ديالي, réseau interne. إلا لاحظتو فيه des adresses publiques 10.0.0.8/8. Donc PC1, PC2, PC3. عندي ال routeur NAT. Donc من ال routeur NAT لتحت des adresses privées, من ال routeur NAT للفوق هنا عندي الانترنت. هادشي اللي بالخضر كامل c'est un réseau externe, يعني غتلقاو seulement les adresses publiques. Donc les questions طالبين مني نكريي la topologie, نكونفيغوري l'adressage IP. Donc la topologie déjà عندي. Voilà, donc la topologie déjà كاينه, donc les adresses déjà عطي les adresses ديال les machines. Voilà, donc هذا هو le routeur NAT. Donc la question suivante طالبين مني configurer une route statique par défaut de routeur NAT pour atteindre le réseau externe. Donc قال لك هنا في le routeur NAT configurer une route statique par défaut باش تخرج لهنا. وقلنا ان فاش يكون عندك شي routeur مكونيكتي للانترنت, بالنسبه ليا دابا هاد الشيء الخضر كامل هو الانترنت, فاش كيكون شي routeur مكونيكتي للانترنت تندير ليه une route par défaut. Donc نمشيو نكريو la route par défaut. Donc j'accède le routeur CLI conf t IP route 00000000 S2/1. Voilà. Je passe la question suivante. Configurer RIP version 2 sur le routeur de réseau externe. Donc, faites les routeurs هادو غادي نكونفيغوري RIP ماشي في هذا. Donc les routeurs externes هما الثلاثة هادو. Donc غنكونفيغوريو RIP version 2. Donc je vais aller faire ça. Voilà, enable conf t router RIP version 2. Donc network, et je fais les réseaux directement connectés. Donc le réseau 94.0.0, network le réseau 185.100.0, وعندي network le réseau 220.220.220. Donc, les trois réseaux, هذا وهذا وهذا, les réseaux qui sont directement connectés. Donc, c'est bon pour le routeur nouveau, je passe pour le deuxième routeur et je fais la même chose. Donc, enable conf t donc router RIP version 2. Network, عند le réseau 180.100.0, عندي network le réseau 185.100.0. Voilà, donc هذا فيه جوج ديال les réseaux 185 و 180. Le dernier routeur, donc routeur version 2, network 220.220.220.0, و network 200.200.200.0. Voilà. Donc je viens de configurer le routage RIP version 2 sur les routeurs de réseau externe. Bon, tester la communication. Donc, elle est tester la communication à partir de routeur NAT vers les autres routeurs et serveurs. Donc, tester le routeur NAT, les serveurs. Ou à partir des PC vers les routeurs et serveurs. Que remarquez-vous? Pourquoi le premier ping aboutit alors que le deuxième échoue? Bien, donc nous allons tester le ping. Donc, إلا لاحظتوا هنايا بالنسبة لل réseau externe، le ping غادي يكون تيدوز فيه sans problème. Donc بالنسبة لهنا، donc le ping ça passe. Donc من هنا لهنا ça passe. من هنا ال routeur NAT ça passe مزيان. علاش هادشي كيدوز مزيان؟ حيت عندنا des adresses publiques. Donc حتى لهنا، شوف حتى لهنا عندي l'adresse publique هنايا 94 كيدوز ال ping. ولكن imaginez شي machine من هنا بغات تكونيكتا للانترنت، rien, voyez. Donc علاش هاد الناس هادو ما كيتكونيكتاوش للانترنت؟ Puisque قلنا عندهم des adresses privées، صافي. لا باقي ما كونفيغوريناش ال NAS. فاش غنكونفيغوريو ال NAS عاد غادي ياخدو des adresses. Bon, pour le moment فاش يكون عندي des adresses privées هنا، des adresses publiques هنايا، donc le routeur باقي ما نكونفيغوريش فيه ال NAT، يعني كتحاول هاد l'adresse privée تخرج ولكن il ne peut pas. Bien, donc maintenant غادي نحاولو نكونفيغوريو le NAT statique. Donc, configurer le NAT statique pour permettre au PC1 de se connecter à Internet. Donc, بغينا نautoriser PC1 بوحدو اللي هو هاد la machine الأولى. Donc, غنكتبها هنايا PC1 PC2 هذا PC3. Donc بغينا PC1 بوحدو اللي تكونيكتا في الانترنت. شنو قلنا في ال NAT statique؟ قلنا adresse privée مع adresse publique، وحده مع وحده. Ce qui fait الا تكونيكتا PC1 PC2 PC3 ما غاديش يقدروا يتكونيكتا. Donc هما في l'exercice قال لي configurer le NAT statique pour permettre PC1 de se connecter à Internet. Donc nous allons configurer ça. Donc la configuration, c'est très simple. Donc كدير la commande ipnat inside source static, ipnat inside source static. هنا كتعطي l'adresse privée اللي بغيتها تكونيكتا، وهنا كتعطي l'adresse publique ديال ال routeur. Donc انا بالنسبه ليا غادي نجي لهاد ال routeur NAT وغندير ip nat static inside، غنعطي l'adresse inside static source static، غنعطي l'adresse ديال PC1 وغنعطي l'adresse ديال الروتور اللي مكونيكتي في هاد الجهه. Donc la suite ديال ال configuration، غتدخل l'interface F00 ديال ال routeur NAT، غدير فيها ip nat inside باش تقول له هذا هو ال réseau interne، وغتدخل l'interface اللي مكونيكتيها مع الانترنت غدير لها ip nat outside. Donc غتدخل لهاد l'interface تقول له ip nat inside، غنكونيكتا مع ال réseau interne، وغتدخل لهاد l'interface هادي اللي هنا غتقول له ip nat outside باش تقول له راه مكونيكتا مع ال réseau internet. Bien, donc نديرو هاد la configuration ip nat inside source static, ip nat inside source static. اشنو كنديرو هنايا؟ كنديرو l'adresse privée، l'adresse ديال la machine اللي بغيتها تكونيكتا. Donc هما قالوا لي ديال PC1، donc غنمشي ناخد l'adresse ديال PC1. Donc عندو 10002 غنكولها هنايا espace، وفي الجهه الاخرى كندير l'adresse ديال ال routeur. Donc l'adresse ديال الروتور اللي عندي هنا في ال S20 عندي فيها 94001. Donc 94001 صافي. Donc غندخل l'interface F00، هاد l'interface هادي، وغادي ندير فيها ip nat inside باش نقول له راه il fait partie du réseau interne. وندخل l'interface S2/0، هاد l'interface هادي، ونقول له راه ip nat outside. Voilà. Donc نتيستيو دابا la communication. Donc PC1 dans l'internet, vous voyez que ça passe. PC1 مع ال serveur الثاني. Ça passe. Donc PC1 ولا كيتكونيكتا للانترنت. Alors l'adresse اللي كانت هنايا باش يتكونيكتا ل PC1 راه elle est utilisée par PC1. واش PC2 و PC3 غيقدروا يتكونيكتاو دابا؟ On teste. Vous voyez? Rien. PC3, rien. Vous voyez? Donc PC1, il est connecté. Donc, إلا دخلنا نشوفوا translation. هذوك les mots clés اللي قلت لكم قبيله. Donc ال inside local، ال inside local هي l'adresse privée. ال inside local هي l'adresse privée. ال outside local هي l'adresse publique. Donc vous voyez que هنايا l'outside local و l'outside global عندهم la même adresse puisque درت ال ping مع هاد le serveur هذا. وال inside global عندي فيها 94.0.0.1 هي l'adresse ديال le routeur. Bien. Bon, هاد le mappage statique الا redémarrit ال routeur اشنو غيوقع؟ واش غيبقى PC1 هو اللي تكونيكتا ولا غادي يولي PC2 ولا c'est-à-dire واش هاد ال mappage statique غيبقى ديما ولا لا؟ Donc غادي نشوف la configuration، redémarrer ال routeur ونشوف كيف se passe. Donc نحاول نتيستي PC2. Toujours pas de réponse. On teste au PC1. كنلقى باقي تيتكونيكت. Donc PC1 تيتكونيكتا و PC2 و PC3 non. C'est clair. Donc بالنسبة لل mappage statique شنو غنفهم منه؟ انه كي mapper adresse privée وحده مع adresse publique وحده، صافي. Donc انت الا بغيتي تكونيكتا ثلاثه ديال les machines شنو خاصك؟ خاصك ثلاثه ديال les adresses هنايا 94.0.1 94.0.2 94.0.3. 10.0.0.2 غتمابيها مع l'adresse الاولى، 10.0.0.3 تمابيها مع l'adresse الثانيه، 10.0.0.4 تمابيها مع l'adresse الثالثه. Ça marche. Bon واش هادشي كينفع؟ Donc ما عندو باش ينفعك. Donc هذا صالح الا كانت عندك machine وحده هي اللي عندك بغيتي تكونيكتيها في الدار. Donc الا كانت عندك اكثر من machine هاد le type ديال le NAT ça sert à rien، صافي. Très bien. Bon نشوفو ال type الثاني ديال le NAT، بعدا نمشيو نشوفو ال TP باش نشوفو. Donc فاش كونفيغورينا ال NAT statique باش PC1 يتكونيكتا، donc فاش غتيستي PC1 مع ال serveur غتلقاه تيدوز doit aboutir، يعني ça marche. PC2 و PC3 doit échouer، donc ما غاديش يدوز. Afficher la table de translation هي la commande show IP NAT translation شفناها. Enregistrer la configuration et redémarrer le routeur NAT درناها. Donc سجلنا la configuration وديمارينا ال routeur وعندنا la question 2. Donc شنو وقع؟ بقى PC1 هو اللي كيتكونيكتا حيت هو اللي configuré. Donc la configuration statique كتبقى. Donc, la question 5, supprimer la configuration NAT statique. Donc, on va supprimer la ligne اللي درنا tout à l'heure. Donc, conf IP NAT inside source statique 10002 مع 94.0.0.1. Voilà, donc نتيستي دابا واش باقي PC1 تيتكونيكتا ولا لا. Donc bien sûr il ne va pas se connecter puisque مبقاش عندي هذا تيدير ال NAT، ال routeur مبقاش تيدير ال NAT. Bien دابا ندوزو لل NAT dynamique. ال NAT dynamique شنو le principe ديالو؟ Bon ال NAT dynamique تيخدم ب le principe ديال plusieurs à plusieurs. هذا الفرق الاول هو plusieurs à plusieurs. يعني شنو المعنى ديال plusieurs à plusieurs؟ يعني تقدر تكون عندك هنايا plusieurs adresses publiques وهنايا plusieurs adresses privées، وهاد الناس كاملين يتكونيكطاو بهاد ال pool اللي عندك هنايا، ولكن تيخدموا selon le principe premier arrivé premier servi. Qu'est-ce que ça veut dire, premier arrivé premier servi؟ Est-ce que vous avez une idée؟ ولا first in first out؟ Voilà, exactement. C'est-à-dire هنايا الا عندك adresse وحده، الا عندك في ال réseau public عندك adresse وحده، اللي تكونيكتا الاول هو اللي غيتكونيكتا، الثاني اللي موراه والثالث والرابع والخامس غيبقاو يتسناو حتى تيخوي هذا، حتى تيديكونيكتا هذا، عاد اللي موراه اللي تيجي موراه directement غيقدر يتكونيكتا. Bon، كانوا عندك هنا جوج ديال les adresses privées publiques، donc الاول غادي ياخذ l'adresse الاولى، الثاني غياخذ l'adresse الثانيه، والثالث غيبقى يتسنى. C'est clair؟ Bon، الا كانت عندك adresse وحده، اشنو غادي يكون الفرق بين ال routage dynamique، ماشي ال routage، NAT dynamique و NAT statique؟ الا كانت عندك adresse وحده هنا، فين غيبقى الفرق؟ Voilà, exactement. Donc الا كانت عندك في هاد ال pool ديال les adresses publiques عندك adresse وحده، تيبقى الفرق مع statique ما تبقاش محدد لك une seule machine هي اللي تكونيكت. Donc statique كتحدد la machine qui sera connectée، في ال dynamique اللي سبق هو اللي غيولي يتكونيكت. صافي. Donc par contre هنايا في ال dynamique نقدروا نديرو une plage ديال les adresses publiques، نقدروا نديرو une plage. Bon، في la configuration تاعي ما فيهاش grand-chose. Donc فيها 3 étapes. L'étape الاولى كنحدو ال plage ديال les adresses publiques، كنحدو واحد ال pool، ال pool هي plage ديال les adresses publiques اللي كاينين في هاد الجهه هادي، في هاد الجهه، وفي هاد الجهه الاخرى كنحدو ال plage ديال les adresses privées وتنكونيكتاهم بعضياتهم، كنديرو la liaison بعضياتهم. Donc كنديرو IP NAT pool، كنعطيو شي سميه، كنعطي l'adresse de départ و l'adresse de fin، هادو شنو هما؟ Ce sont des adresses publiques. صافي. وكندير la commande netmask وكندير الماسك ديالها. Donc pool des adresses publiques، شحال عندك من adresse publique؟ صافي. بالنسبه les adresses privées كندير access list. Bon، كنخدمو ب les access lists، كندير les machines اللي نبغيهم يتكونيكتاو ولا ال réseau اللي نبغي يتكونيكت. Access list 1 permit، l'adresse source، donc غندير فيها l'adresse ديال ال réseau privé ديالي وكندير ال wildcard mask ديالو. Donc هذا c'est pour identifier les adresses privées autorisées. Bon، باش كندير نجمعهم ندير لهم la liaison، كندير IP NAT inside source list، كندير le numéro ديال l'access list وكندير pool وكندير le nom ديال ال pool ديال les adresses publiques. صافي. Donc 3 étapes. L'étape الاولى كان identifier les adresses publiques avec la commande IP NAT pool، كنعطي السميه، l'adresse de départ، l'adresse de fin، netmask وال masque. L'étape الثانيه كنحدد les adresses privées autorisées، كنصايبهم ب une access list. L'étape الثالثه كان associer ال pool ديال ال public مع l'access list ديال ال privé ب la commande IP NAT inside source list، كتعطي ال numéro ديال la liste، pool كتعطي le nom de la plage ديال les adresses publiques. Bon، بالنسبه ل l'interface، bon، بحال في statique، donc interface F00 inside، interface S00 outside، كتحدد شكون هو le réseau interne، شكون هو le réseau externe. Donc نمشيو نشوفو ال NAT dynamique، la configuration ديالو. Donc configurer le NAT dynamique pour permettre au PC، au premier PC، vous voyez، ما قلناش دابا PC 1 ولا PC 2، au premier PC de se connecter vers internet. صافي. Donc نمشيو نديرو la configuration. Donc conf t IP. NAT inside source, pardon, IP NAT pool. Donc نسميوه pool 1 ولا n'importe. Donc هنا تقدر تعطي السميه اللي بغيتي، pool 1. Donc مورا شنو كنديرو؟ كنديرو l'adresse de départ. Donc هنا malheureusement عندنا une seule adresse اللي هي هادي 94.0.0.1. Donc 94.0.0.1 غنديرها في ال départ وغنديرها في l'arrivée. ما عنديش plage هنايا في ال schéma، ما عنديش plage. Donc il se peut par exemple تكون عندي une autre liaison هنايا فيها 94.0.0.2، نقدر نخدم بها. Bon, IP NAT pool pool 94.0.0.1 في l'adresse de départ، 94.0.0.1 في l'adresse d'arrivée. Donc في ال total عندي une seule adresse. Donc ce qui fait une seule machine اللي خصها تكونيكتا. Donc netmask، donc كندير الماسك ديال l'adresse. Donc عندي 68، donc c'est 255.0.0.0. Et voilà, هي la première étape. حنا حددنا شكون هما les adresses publiques اللي عندي في هاد الجهه. بقات ليا في هاد الجهه شكون هما les adresses privées اللي بغيت نوتوريزيهم. كنا كنديروها ب access list. Access list list permit. Donc le réseau privé ديالي هو 10.0.0.0 وال wildcard mask ديالو، donc عندي 68 il sera 0.255 255 255. ها l'étape الثانية. Donc l'étape الأولى حددنا les adresses publiques، l'étape الثانية حددنا les adresses privées. دابا غندير لهم l'association بعضياتهم ب la commande IP NAT inside source list. كنعطي le numéro ديال l'access list ديال les adresses privées، وكندير pool، وكنعطي le nom ديال ال pool ديال les adresses publiques. Donc pool نديرو pool 1 entrée, voilà. و les commandes interface F00 inside راه déjà باقي مسجلين، donc بلا ما نبقى نعاود فيهم. Donc déjà ما مسحناهمش في ال NAT statique، راه باقي مسجلين. Donc نعاودو باش تعقلو عليهم: interface F00 IP NAT inside و interface S2/0 IP NAT outside. Voilà. Donc نمشيو نشوفو ال TP شنو قال. Donc قال لك غادي نبداو PC 3. Donc نتيستيو PC 3 مع ال serveur web، نشوفو واش غيتكونيكتا ولا لا. Donc PC 3 avec le serveur web. Il est connecté, vous voyez. Donc PC3 avec le serveur web, il est connecté. نتيستيو بال PC1 و ال PC2, jamais. Voilà. Donc PC1, non. Vous voyez? Vous voyez? Donc علاش PC3 هو اللي تكونيكتا هو الاول. Donc هو اللي سبق، هو اللي خدا l'adresse publique. Donc afficher la table de translation. Donc la table de translation غتلقى فيها les adresses ديال PC3. Donc غتلقى فيها 10 00 شي حاجه. Donc 1 show IP NAT translation. Donc غتلقى فيها 10 004 هي ديال PC3. Donc هي اللي واخده l'adresse publique شفتوها. Donc 10 004 هي PC3، هي اللي شاده ليا l'adresse publique. Les autres ما عنديش. Donc كون كان عندي في ال plage une autre adresse وحده اخرى غادي تكونيكتا PC واحد اخر من هادو. Bien. Donc نونغيستريو la configuration ونغوديماريو. Donc نسجلو la configuration ديالنا. فاش كنغوديماريو ديك la translation ما كتبقاش ديال PC 3 انها واخده l'adresse، بحال كيديكونيكتا. دابا شنو غنديرو؟ غنحاول نتكونيكتا بال PC 2، يعني ال PC 2 هو اللي غيسبق. Donc on teste. Donc PC 2 مع le serveur web, ça marche. نشوفو PC 1 مع le serveur web, ça ne marche pas. نشوفو PC 3 مع le serveur web, Ça ne marche pas. Donc, qu'est-ce que vous remarquez? Donc, PC2 هو اللي بدا la communication، هو اللي خدا l'adresse. Donc, il est connecté. D'accord? Donc, PC2 vers le serveur doit aboutir. داز le ping. PC1 vers le serveur, PC3 vers le serveur doit échouer. Donc, puisque les adresses publiques, il y a une seule adresse. Bon, la dernière partie, عندنا le NAT surchargé ولا le PAT. Donc, PAT, c'est Port Address Translation. Port Address Translation. Bon, بالنسبة لل PAT كنسميوه aussi كيتسمى ال NAT surchargé ولا كيتسمى ال PAT بحال بحال. Donc ال NAT surchargé soit كيتسمى ال NAT surchargé ولا كيتسمى PAT pour Port Address Translation. Donc شنو هما les caractéristiques ديال ال PAT؟ Donc il mappe plusieurs adresses IPv4 privées. Donc بزاف ديال les adresses privées تيكونيكتيهم مع une seule adresse IPv4 publique ولا اكثر. Vous voyez? C'est-à-dire, donc تيمابي ليا بزاف ديال les adresses privées, donc يقدر PC1, PC2, PC3 يتكونيكتاو avec une seule adresse publique. فهمتوا؟ Et d'ailleurs هادي هي la solution اللي عندنا في الدار. Donc داك الروتور ديال Maroc Telecom باش خدام، puisque نتا كتكونيكتا وال PC ديال الدار تيتكونيكتا وال smartphone تيتكونيكتا، التليفونات كاملين كونيكتين. Donc هاد الناس كاملين كونيكتين adresse publique وحده. Donc كون كنتي خدام بال statique، machine وحده اللي غتكونيكتا. كون كنتي خدام بال dynamique، الاول اللي تكونيكتا الاول هو اللي غيبقى مكونيكت، الثاني ما يقدر يتكونيكتا حتى تيديكونيكتا الاول. Donc غتوليو خدامين à tour de rôle. Donc كل واحد يخدم ساعتين يديكونيكتا باش يقدر الاخر يتكونيكتا. Mais heureusement la solution اللي كاينه ديال ال PAT هو ان هاد الناس كاملين يقدروا يتكونيكتاو ب une seule adresse publique في دقه وحده. Donc هاد la solution كتسمى ال PAT ولا ال NAT surchargé، اللي هي اللي active في les routeurs اللي كاينين actuellement. ال PAT هي اللي active. Donc دابا غنشوفو كيفاش كيخدم ال PAT. Donc puisque قلنا بزاف ديال les adresses privées كيخدموا ب une seule adresse وحده، comment voyez comment. Voilà, bon نشوفو دابا فين كاين المشكل، ان نشوفو فين كاين ال problème. Bon, supposons ال PC1 بغيت تكونيكتا ل un serveur web عنده l'adresse 8888 صافي في الانترنت. Donc ال paquet اللي غتصايب هنايا شنو هي؟ Donc ال paquet اللي غتصايب هنايا source وال destination. Donc ال source غادي تكون فيها 10.0.0.2، وال destination شنو غتكون فيها؟ غتكون فيها 8.8.8.8. غتمشي لل paquet PC1 غتجي عند ال routeur. ال routeur شنو غيدير لها؟ شنو غيدير الروتور؟ غادي يحيد l'adresse publique privée وغيرومبلاسيها ب l'adresse publique. Donc 94.0.0.1 و 8.8.8.8. غتمشي ال paquet vers l'internet، غتجي la réponse. اشنو غادي يدير؟ غيحيد هاد l'adresse هادي وغيركب l'adresse ديال 10.0.0. ال problème اللي كاين في ال PAT شنو هو؟ هو ان الروتور فاش غادي يحيد هاد l'adresse هادي، puisque هادو خدامين كاملين بنفس l'adresse 10.0.0.2 و 3 و 4 خدامين ب adresse وحده اللي هي 94.0.0.1. Donc باش غادي يعرف الروتور فاش غادي يحيد هادي، باش غادي يعرف واش غادي يدير فيها هاد l'adresse privée ولا هاد l'adresse ولا هاد l'adresse. Bon, en fait ما يقدرش يفرق ما بين les machines، c'est clair، ما يقدرش يفرق ما بين les machines. Donc شنو كيدير؟ كيخدم بواحد la table PAT. وهنا كي ajouter les numéros de port. Donc تي ajouter في سميتو في ال paquet، كي ajouter واحد ال port، واحد numéro de port source، و تي ajouter port destination. Donc le port source, c'est un port aléatoire, donc par exemple 83، و le port destination, donc الا كنتي مكونيكتي بال HTTP راه هو 80. Donc هادي هي ال paquet اللي كيصايب الروتور، اللي كيصايب ال PC. كتصيفط ال routeur. ال routeur شنو كيدير؟ كيسجل l'adresse، تيقول l'adresse راه هي 0002، وال port باش جاية ال requête راه هي 83. كيسجلها عنده، كيخزنها عنده، وكيصيفط ال paquet كما هي. Donc هنا 83 وهنا 80. كتصيفط la requête للانترنت. فاش كتجي la réponse، كتجي 94 0 0 1، ياك؟ 94 0 0 1. قلنا هاد 94 0 0 1 خصو يضرب عليها ويعوضها adresse publique. اشنو كيشوف؟ كيشوف le numéro de port. Donc le numéro de port 83، كيجي كيقلب على 83، كيعرف ان l'adresse 10 002 هي اللي مصيفطه. Donc كي remplacer هادي ب 10 0 0 2 وكيخرج ال paquet، كتمشي لهاد la machine. صافي. Supposons PC 2 هو اللي بغا يتكونيكتا، اشنو غادي يكون في ال paquet؟ Donc في ال source، le port source, c'est un port aléatoire، تكون par exemple 70. Donc 70، l'adresse source غتكون هي 10 0 0 3. Destination, donc destination غتكون هي l'adresse ديال ال serveur 8 8 8 8، و ال port de destination, donc هذا على حسب البروتوكول، الا كنتي خدام HTTP راه 80. صافي. PC 2 صيفط la requête، غادي توصل عند الروتور. شنو غادي يدير؟ غادي يقيد l'adresse source اللي جاية منها ال paquet، وغيقيد ال port source باش جاية ال paquet 70. صافي. غتمشي لل paquet، غتوصل لل serveur، ال serveur غيجاوب. Donc ال routeur فاش غتوصلوا لل paquet غتكون فيها بحال هكا. Donc ال paquet فاش غادي توصل غتكون فيها 70، غتكون فيها 94، حيت déjà غيكون بدل l'adresse publique ب l'adresse privée ديالو. غتكون فيها 8 8 8 8، وغتكون فيها 80. Donc فاش غتوصلوا لل paquet خصو ي remplacer هادي ب adresse privée. شنو غيدير؟ غيشوف le numéro de port باش جاية ال paquet 70، غادي يعرف هو 10 0 0 3، غادي يضرب على هادي، غادي ي remplacer ب 10 0 0 3، وغيدوز ال paquet لل PC 2. صافي. Donc en général بحال كيخدم بواحد الرقم باش تيولي تيعرف les machines، puisque les machines كاملين خدامين بنفس les adresses، خدامين بنفس l'adresse publique. Donc هادو كاملين، هاد les machines كاملين خدامين بنفس l'adresse publique. Donc ce qu'il fait، هو خاصو شي moyen باش يبدا يفرق بيناتهم. Donc هاد ال moyen هو les numéros de port. Une question: واش يقدر هاد الروتور هذا يعطي ل deux machines ولا deux requêtes، يعطيهم le même numéro de port؟ Est-ce que c'est possible؟ Voilà, donc c'est pas possible. Donc هو le numéro de port اللي كيعطيه ما عمرو كيعاود يعطيه واحد مرة واحدة اخرى في ديك la session. صافي. Donc باش comme ça تيبقى يفرق ما بين les adresses اللي داروا la translation. Bon, بالنسبة la configuration, il n'y a pas de différence ما بين NAT dynamique و NAT statique. Donc نفس القضية، IP NAT pool، IP NAT pool، نفس la commande. Access list 1، access list 1، IP NAT inside source list pool 1 pool pool 1. الا لاحظتوا حتى لهنا y a pas différence. اشنو مزيوده؟ واحد الكلمة سميتها overload كتزاد هنايا. Voilà. Donc une fois تزيد هذاك le mot ديال overload، le routeur كيفهم انه خصو يدير la translation ديال les ports. C'est clair؟ Overload. Donc la configuration ديال NAT dynamique بحالها بحال NAT statique. La seule différence هو هاد le mot هذا اللي كيتزاد في هاد. La فهاد la commande هادي في الاخر overload. Donc نمشيو TP. Donc configurer le PAT pour permettre à tous les PC de se connecter à Internet. Donc normalement la configuration déjà درناها، donc غنزيد على هاد la ligne هادي وغنزيد في الاخر ديالها overload. Donc je passe au routeur. Donc IP NAT inside source list. Je me rappelle pas. La liste درنا لها 10, n'est-ce pas? Je pense que c'est 10. Donc pool 1 وكنزيدو overload. Donc overload. Voilà, entre. Donc laissez-moi juste vérifier la CL, je donne la 10, je donne la 1. Voilà, donc c'est 10. Voilà, donc DC, donc PC1, ça marche, PC2, ça marche, PC3, ça marche. Donc هنا واخا يكون عندك حتى 10000 PC كامل يقدروا تكونيكتاو ب adresse publique وحده. علاش؟ حيت le routeur ولا كيدير ليا la translation PAT avec les numéros de port. Donc ما بقاش تيدير la translation ب les adresses, mais ولا تيدير la translation ب les numéros de port. الا دخلنا الى افيشينا la table de translation، كتلاحظوا les numéros de port كيولوا تيبانو عندي هنايا، شفتوا؟ Donc 10.0.0.3 ها هو ال numéro de port عطاه 14. شتي؟ Donc ها l'adresse اللي خرجت من PC من 10.0.0.3، ها ال numéro de port اللي تعطاها مشات لعند الروتور، حول هادي، donc حيدت 10.0.0.3 وعوضها باش 94.0.0.1. شنو متبعين؟ Donc 10.0.0.3 هو PC 2، عطاه le numéro de port 14، وصلت ال paquet لعند الروتور، شنو وقع؟ حيدت 10.0.0.4، حيد 10.0.0.3 وعوضها ب 94.0.0.1 وتصيفطات la requête. فاش كتجي la réponse كتجي لهنا، الروتور شنو كيشوف؟ كيشوف le numéro de port 14. Donc الا لاحظتو في هنايا في 14 ما كايناش 14، كاينه في هادي، donc كيعرف انها هي 10.0.0.3 وكيصيفط لها la requête. Voilà, donc c'est tout concernant le NAT. Est-ce que vous avez des questions?